Alam ke ahut ke ilitum aphrang akija atum aphan chematha nangji. Lapen Arnam lapu-an ajak adingpi alam itum aphan keja pen apot Arnam aphan kero pi nangji. Lapen isi alam matha thu nangji abang ke non ephrang kopisi itum klem pon nangji. Labangso kethom alam pen itum ning chibir nang. Past, present lapen future. Jisu Khristo lake kedamtang ta isipet lapen non ta isipet lang, non kangji lang ta kaike ta prek prek nang, lapuson alam pen pole itum matha nang. Penang atum lasonsi chethan than Jubilee ahut ke ahirjume pen apot the-o ta cheplang thek, chekakdak ta cheplang thek, lapuson ta chethan than. Mane Jubilee ahut penang an alam klangklang ni amulu amuk amen lason bi ponpedet. Amuk itum si nangpangcheng ta tengne pondet. Netum aphan nangpha ponpedet, ba netum amen avedet. Jo lahai pen apot ta ning cho-oi thek. Man lapen ajok ta ako Jubilee pen ako isi kedo thuji uri chekak thu phun phun jo lapuson ta nangcheplang det isi ta do. Seta lake karjong akam kali pusi neli matha. Karjong ke ilitum aphan kethak akam keklem klem bom ta, it always unites us together. Karjong akam ke itum aphan kepangrum lapen kethe ponbomji aphansi anatthu si karjong akam keklemji. Lasi, laso pen apotsi ili non sitame ilitum non ephrang kosonsi labangso mondoli kethe pon thekji ma, lapen kopisi itum Jubilee pen aphi klem ponji ma, labangso alam abang le ilitum matha nang. Isaiah alo akitap, mate Isaiah akitap alam pen chihek pen chethan nang. Isaiah lake montri lo, one of the major prophets, lapen hako ahut, aban aron ahut, lake Arnam aning kehang alam monit atum aphan kethanji aphan ke, Arnam lapusonsi monit atum aphan ingvai, montri atum aphan ingvailo. Lapen montri atum akam ke lahenlo, Arnam pen kevang ase, Arnam pen kevang alam rat atum aphan kepachiniji aphansi montri lake Arnam si kangvai tang atum. Lapen Arnam abang atum lapen latum ke Arnam pen chingkivoi atum. Laso apotsi ladak Isaiah kaningje alam lake Arnam along pensi kevang alam, lapen karjong pensi alangliphan kethan apotsi, karjong aphan ke akam tame keklem vek nangji lapen akam klemvoi. Lasi Isaiah nepi 61 ke, Isaiah kamontri alam, mo aphi non kevangji akija abang, mate non kevangji abang Messiah, mate Jisu Khristo aphan alamsi alangli kamontri. Lasi alangli Jisu Khristo vanglo pulote, lapen Jisu Khristo kevang athe kopima, labangso alam aphrang pensi kamontri ta. Labangso pen apotsi Jisu Khristo labangso pirthe athak vanglo, lapen his earthly mission, mate labangso pirthe athak dotik ahut keklem akam aphrang pensi kamontri tang, kamontri nek do. Kopisi alang klemji, kosonsi klemji, labangso alamsi Isaiah montri dak kaningje pon. Lasi Isaiah nepi 6 amengso 1 pen jongsi itum lang-lo pulote, neli Bible do pen altum si pur tame athe Bible along pensi neli isi isi si pen than ponji. Dak angdengso 1 along lasonsi pulo, muluk ahemphu alangli karjong nepeplengsetlo. Alangli karjong nepeplengsetlo. Isaiah montri amethang aphan lake chipu kali lake. Bonta Isaiah kamontri alam je non kevangji abang, kapejokji abang, kevangji abang, Jisu Khristo ke karjong pen plengsetji abang pu alamsi Jisu Khristo aphansi kipu dak. Lapen apotsi labangso Jisu Khristo, labangso Messiah pirthe athak vanglo pulote alangli ke ning arong abirta kemesi vanji. To proclaim the good news. Kalite kejok abirta kemesi alangli ke kevanji. Lasi dak ilitum Jisu Khristo a-mission alamsi itum thekanoi, the mission of the Messiah. Lake ning kethe lapen kejok van, labangso kevang, kevanji aphan alamsi montri, Isaiah montri aphrang pen montri mek do. Non alom ta itum thekdam longlo. Arnam aban atum aphan montri, mate prophet lason dodo, Arnam kangvai dodo ahut pen non kopisi plangji ma labangso alam setame kethan pon dodo. Non itum pirthe adang along ba India angkangpi along setame non kopisi plangji ma labangso alam, inut a-prophet do Punjab pen, alangliphan tame Arnam kethan alam do. Lapen penang alam ke kachekok ason ta nangkokok. Lapusonsi thekdamlo. Lason thaksi Isaiah montri, alangli kamontri ke lahenlo, je ning arongpik abirta keme vanji. Labangso ning abirta keme ke keduk atum aphan birta keme. La kevanjisi, lapen ning kangjir kapamejisi, ban kelo kapachethangjisi, lapen kebeng atum aphan, amonit aphan keplokjisi, alangli nephan ingvailo lapen netoilo. Isaiah montri keningje alam di lake Jisu Khristo si keningje alam, mane Jisu Khristo aphan alamsi dak keningje. Arat aphan Hemphu kapejok, lapen halatum ahotur aphan kaperem apor nangletanglo, pu alam kapethangjisi, alangli netoitanglo. Ningduk ninglak an